มนะครับพร้อมค่ะพร้อมมีแข็งนะครับมีหินนิดนึงใต้ระวังเดี๋ยวอย่าลืมภายในไปลงลอนดอนก่อนนะคะ6 วัน and then we go to France to snowboard Come on bear Holy cow, what a beautiful mountain. This is awesome. Everybody see here สวยมากค่ะข้างบนนี้ความสูงประมาณเท่าไหร่ 2,500 ที่นี่ชื่อที่ไหนครับที่นี่คือ Flaine ค่ะ Flaine นะครับ Flaine เป็นส่วนหนึ่งของคลอง Massif took us about an hour and a half to hear from Club Med คลอง Massif and it's totally worth it I mean look at the view behind that seafront Alpsพี่ไปก่อนเลยค่ะใช่แล้วค่ะโอเค we go วู้วู้วู้ขวาซ้ายพี่ตรงนะพี่แจ๊คตรงเฉียงขวานี่ครับHi Hello Where are we? We're at the bottom of Flaine and we're at the top of Flaine. Oh, we're at the top of Flaine. Okay, but we're gonna explore. This is supposed to be the best part of Grand Massif. Beautiful sunny day, as you can see. So really looking forward to it. With our new boards, our Jones Mine Expander, and your one's the cooler one. It's the new one. Fart. Ready? Let's go.
fantastic day on the French Alps. So much powder without powder board. Excellent. We're just making our way back